Dega sa ai lŏm dran pla bang. Čang čang pram bet hmâo uañ kơ lan plei lan. Lăng kơ čang gru mơ săp ơi khua păn kơ. Mông anai kơmơi kơ lŏm pơpăng met wa, ană tring, plei pla khăp ing. Mơguah anai jing mơi kiăng pơdah hăng tơlơi yet lê. Ră ruai kơ ană ƀôn sang, mơ̆ng tơña Dega ta, yua anai lu kơ tơlơi rơngot hning, tơlơi rŭng răng, djăp anih, djăp kwar met wa. Yua anŭn mơi dŏ anih ta anai mơi ƀuh lŏm ta kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang čar kơmar ta rŭng răng pơmă. Yua anŭn ană tring, pơpăng ah, ayŏng adơi plei pla. Hiư̆m pă tơlơi hơdip ta tơbrơi ta thâo pơñen, ƀuh pơklă. Tơlơi hơdip ta pô ră anai ƀu hmâo pô hlơi ôh kiăng djru kơ ta. Kiăng pơtlaih kơ ta, kiăng čem brơi kơ ta, kiăng mă brơi kơ ta, ta pô. Yua anŭn tơlơi anai mơi lĕ kơ ta pô hiư̆m pă. Mrô sa ta răng huĭ răm plư. Ră anai mơnuih ta mơnuih plư lu lil pơmă. Ih đaŏ ñu plư, tơlơi đaŏ ayŏng adơi met wa. Ih mdrŏng ñu plư, tơlơi mdrŏng. Ih kơnap ñu plư, tơlơi kơnap. Lu lil pơmă. Samơ̆ tơlơi anai wơ̆t kâo ih ayŏng adơi met wa plei pla, ih thâo ƀuh lu kơ tơlơi anai. Anŭn ih ƀuh laih, ih thâo laih, hiư̆m pă ta ngă. Brơi ta anăm lĕ tơlơi plư kơ arăng ôh. Grăp brơi mông, grăp hiăp lĕ. Kơmơi mơđung kơ tơlơi anai pơpăng kơ ană čar kơmar ta kiăng ƀuh klă, thâo pơñen kơ tơlơi anai. Yua dah ră anai pơpăng mơnuih ayŏng adơi plei pla ta pô ngă kơ ta pô. Mơneč kơ bruă kơđi čar ih thâo laih. Hiư̆m pă bruă kơđi čar. Ñu nao hương anai, ñu ƀu dưi ñu nao hương jơlan pơkŏn. Jơlan pơkŏn ñu ƀu dưi ñu nao jơlan dih anai. Samơ̆ brơi pran jua ta hơđơ̆ng. Kơjăp. Yua kơ pơhiăp Ơi Adai ñu pơtă kơ kâo pô lĕ rĭm čô ta thâo ta đaŏ kơ ta kiăng. Tơlơi đaŏ ta khŏm mơsĕ ta lĕ hmâo apui met wa. Tơlơi đaŏ ta anŭn yơh. Yêsu ñu hmâo lĕ ƀing ding kơna ñu đưm kơ rơkơi mơ̆n. Tơdah ta sa čô mơnuih yơh. Ană čô Ơi Adai, ta thâo kơ tơlơi anai. Hră kơ ta thâo mơ̆n. Ñu pơtă rĭm čô mơnuih pô hlơi đaŏ. Răng kơ tơlơi plư. Hră Luk met wa, črăn 10, črăn 21, jơlan 8. Yêsu laĭ kơ ƀing ding kơna ñu. Răng bĕ ñu lĕ, anăm brơi arăng plư kơ ƀing gih ôh, yua kơ lu mơnuih či rai ƀlŏr amăng anăn kâo. Laih anŭn laĭ kâo yơh Krist, laih anŭn hlơi hrơi anŭn giăm truh yơh. Ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă giăm truh hơget lĕ. Ră anai ih ƀuh mơ̆n. Ayŏng adơi ƀôn sang plei pla wơ̆t kơ Yuan. Kơ ta thâo anai ayŏng adơi. Yua kơ anŭn mơi dŏ anih ataih ƀôn kơbưi anai ƀuh lu kơ tơlơi rơngot mă met wa ană tring plei pla ta. Pơ tơlơi kơnap, rĭm čô kơnap phara phara. Pơ tơlơi gleh glan, tơlơi truh phara phara mơ̆n. Samơ̆ tơlơi anŭn brơi ta pơñen kơ tơlơi hơdip ta pô anăm lăng kơ arăng ôh. Anŭn anai ană čar kơmar ta. Ană čư̆ čan ta. Đuaĭ hyu tah tal anăm yơh. Laih anŭn đuaĭ anŭn pă kiăng nao. Pơmĭn đa lĕ kiăng nao truh pơ Mi. Samơ̆ anai ñu truh pơ Mi hiư̆m pă mơ̆n mơ̆. Lu tơlơi lông lăng. Mơ̆ng sang ih đuaĭ hyu, yua arăng ngă sat tơlơi đaŏ, đuaĭ truh čar Kampuchia, truh pơ Thái. Samơ̆ truh pơ Thái ih mĭn ih mơak laih, ih tlaih lĕ, ih tlaih yơh, samơ̆ ih pô hăng tơlơi hrăm ar ih pô lĕ. Ih khŏm pơdah bruă sĭt, lĕ bruă klă. Tơlơi anŭn arăng tŭ jum ih, arăng yap ih sa čô mơnuih arăng tŭ juă. Ƀu djơ̆ ôh lĕ hmâo mă hră hơpŏk yơh mơi mơ̆ng plei tơ đuaĭ rơ̆p anai arăng djru ih hmâo. Samơ̆ mrô sa ih thâo khŏm thâo hiăp kơ ih pô. Kơ hơpŏk hră mơi ƀôdah hơpŏk hră sang krư̆ hră čăm piêng 10 thŭn ƀôdah 20 thŭn. Tơlơi pơhiăp ih ƀu thâo đuč đač mơ̆n. Yua anŭn ƀu lu kơ ayŏng adơi. Lu tơpul găp. Lu ƀing juăt. Rai pơ Thái anai laih. 7 thŭn, 10 thŭn. Tăp năng wơr bĭt tơlơi hiăp. Tăp năng wơr luč hĭ arăng tơlơi ngă sat čang wĭt yơh. Hiư̆m pă tơlơi anai. Mơ̆ng ih wĭt ih ak mơ̆. Mơ̆ng ih wĭt hiư̆m Cộng sản Việt Nam ñu lĕ kơ ih hiư̆m. Ñu lĕ bán nước hại dân, ñu lĕ thằng phản động ñu lĕ kơ ih. Anŭn mĕt wa. Anŭn tơlơi Jrai Dega News anai lĕ mơdah đĭ grăp rĭm mông kiăng mơthưr kơ ană ƀôn sang thâo pơñen lăng pơklă. Tăm brơi tăm tih mơblah pơdah kơ tơlơi soh Yuan. Laih dơ̆ng mơthưr kơ ană ƀôn sang thâo răng kơ Yuan, ră anai mơi pơčah anai lĕ, pơtah anai lĕ, brơi kơ ană ƀôn sang thâo răng. Hiư̆m pă kơ tơlơi ta răng. Răng kơ tơlơi hơdip, răng kơ bruă ta ngă, răng kơ tơlơi lu mơnuih rai pơ Thái anai kơñăm kơ bruă lui hră pơar. Mơ̆ng plơi pla rai đuaĭ hĭ rơ̆ juă, samơ̆ truh pơ Thái anai abih, bah ƀơ̆ng lui abih ră tơlơi hră pơar kơ ñu. Kơñăm kơ mă bruă yơh. Mă bruă thŭn anai, thŭn tơi, mă bruă thŭn tơi, thŭn tơi, nanao mă bruă. Hră pơar tăp năng wơr hĭ hră ñu hăng UN lĕ. Arăng tơña kăn thâo. Tăp năng hrơi rai kăn thâo. Yua anŭn mĕt wa. Yua kơ lĕ. Anŭn anai ta dŏ ră anai ta dŏ ƀơi kơnăp anai ăt wơr ƀai jai ta nao truh pơ Mi. Samơ̆ rơkâo tơ ih dih dang ană tring ƀôn sang ƀing dŏ kơnăp tap. Brơi ih thâo pơmĭn, pơñen lăng pơklă abih bang bruă anăm lăng tơ kơ arăng ôh. Arăng hơdip ta hơdip mơ̆n. Samơ̆ arăng hơdip arăng hiư̆m pă, pơtă hiư̆m ta. Ta mrô sa ta lĕ mơnuih arăng tăng tơjuă. Sa kiăng arăng djru brơi kơ hră pơar ta dŏ kơnăp anai kiăng tơbiă đuaĭ mơ̆ng anih anai. Dŏ tơlơi lông anih lông lăng anai. Yua anŭn mĕt wa. Laih dơ̆ng ƀing dŏ anih lŏn čar Việt Nam hmâo lu kơ tơlơi rŭng đuaĭ pơdih đuaĭ pơdai. Hlâo đuaĭ pơmĭn pơñen. Mrô sa ih pơmĭn tơlơi pơhiăp ih thâo mơhiăp mơ̆. Mrô dua ih hmâo hră mơ̆. Tơdah ih lĕ hmâo hră, ih ƀu thâo hiăp đuč đač mơ̆. Ih thâo ih hră, ih thâo ih hiăp. Hră ih ƀu hmâo đuč đač mơ̆. Ñu khŏm hmâo dua. Wơ̆t ih hmâo arăng tŭ thâo krăn arăng tŭ juă ih. Wơ̆t ih thâo hiăp mơ̆. Ta đuaĭ arăng hmâo đuč đač ôh mĕt wa. Anŭn anai arăng brơi ta tơlơi rơgơi tơlơi hrăm. Ƀu djơ̆ arăng ngă kơ tơlơi anai, ƀu djơ̆ arăng hil kơ ta, arăng mưč kơ ta ôh mĕt wa. Arăng ngă anai lĕ kiăng ta thâo hrăm. Kiăng ta thâo pơñen. Kiăng ta thâo gir. Anŭn arăng ngă kơ anai. Yua anŭn abih bang ta ƀuh ană mơnuih ta lĕ lu tơlơi kơƀah. Kâo tlaih Việt Nam, kâo tlaih lĕ kâo ƀu čang tah hmâo ôh ayŏng adơi pap ñe. Ka ƀu tlaih ôh, ih dŏ tơngah lan, samơ̆ mrô sa lĕ, brơi ih thâo gir, anăm lĕ luh kơ arăng plư ôh. Kâo ră anai kâo dŏ ƀơi Thái anai hmâo, ƀiă hmâo năm, mơ̆ năm thŭn laih, ayŏng adơi ană tring. Kâo găn lu kơ tơlơi, tŭm čô đuaĭ glaĭ kơ ƀuh, ƀơi anăp kâo. Tŭm čô mơ̆ kơ ƀuh tơlơi pơhiăp ƀing phrâo rai, tăm ak, tăm tlaih ƀu huĭ dơ̆ng ta. Laih hăng UN, UN thâo yơh kơ ñu. Đa lĕ ƀu kiăng thâo UN anŭn đaŏ thẳng yơh đa lĕ. Ih ƀuh yơh. Đaŏ thẳng pơpă. Ta đuaĭ kơdŏp arăng pơra ƀu kiăng hăng tơlơi UN hăng lĕ ih kiăng nao. Năng Thái, Thái jum ih hă. Thái ñu thâo bruă đi čar, Thái ñu thâo chính trị, thâo ih tị nạn ôh. Thái ñu thâo UN jum ih, Thái tŭ jum wai lăng brơi. Ih rơngiao mơ̆ng mơnuih UN lĕ, tơdah ih rơngiao mơnuih UN, ih mơnuih mă bruă, khŏm ih hmâo hră passport. Anŭn, Thái tŭ jum ih. Pơ ih passport thâo hmâo lĕ mơ̆, hră UN ƀu hmâo lĕ mơ̆, arăng mă mă hlơi rơtĕ kơi. Hăng hlơi ih mơnuih hlơi. Anŭn mĕt wa. Anŭn mơ̆ mơtă kâo brơi ană tring ƀôn sang kâo pap ñe yơh, kơ abih bang ta kơ tŭ kơnăp. Mơsĕ sa luč, samơ̆ abih bang bruă ta khŏm hmâo hră phŭn akha. Hră ta pă ta nao pă ta dŏ, laih dơ̆ng bruă gơ̆t ta ngă mơ̆ng ƀôn sih tih. Hiư̆m arăng tŭ juă. Ta thâo laih ta yua arăng tŭ juă tơlơi đaŏ abih bang ta tơlơi mrô sa arăng tŭ juă tơlơi đaŏ, mrô dua kơ lŏn ala ta rơmă ta yơh, ta kiăng. Samơ̆ tơlơi đaŏ ta kăn thâo lĕ, arăng tŭ juă lŏn ala rơmă lŏn ala ta kăn thâo lĕ gơ̆t tŭ jing ta. Đa lĕ ƀuh kâo kiăng kơ đuaĭ rai pơhiăp ƀơ̆ng tui kâo. Pơ kiăng pơhiăp ƀơ̆ng hĭ ta hmâo hră ƀơi UN. Hmâo mă ƀơi UN lĕ hră kơ tơlơi kinh tế ta. Hmâo ôh, hră đàn áp. Ñu iâu tị nạn anŭn lah. Hră tŭ juă mĕt wa. Ih sa čô mơnuih tŭ juă, hơget ih tŭ juă mơ̆ng ƀôn Việt Nam mơ̆ ih rai pơ anai yua hơget ih ngă. Arăng tơña ih, ih khŏm lĕ. Tơlơi đaŏ lĕ ih ruai tơlơi đaŏ. Lŏn ala ih khŏm ruai lŏn ala, rơmă lŏn ala. Anŭn kơ arăng thâo. Ka ƀuh mơ̆ UN lĕ ih tị nạn, tị nạn yua kơ tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Ka ƀuh. Arăng mă lŏn ih hmâo, arăng čăm piêng ih hmâo, mă gŏ sang kuai hma ih hmâo, yua anŭn tị nạn hmâo. Lĕ lĕ kiăng phui ƀơ̆ng dŏ ƀu hmâo ôh bruă mơkăn hiư̆m pă tơlơi anai. Yua anŭn mĕt wa, mông anai mơi mơčah tă hăng tơlơi ruă dlê, ruă ruê kơ rĭm čar rĭm anih. Brơi ta hmâo pơñen, ta thâo klă kơ ta hlơi ta jing. Ta lĕ jing mơnuih hlŭn, ta jing mơnuih arăng tŭ juă đuaĭ kơdŏp čar arăng. Brơi ta thâo pơñen kơ tơlơi ta pơhiăp. Leh pơdah kơ bruă hăng tơlơi gêh gal. Hăng arăng thâo krăn ta sa čô mơnuih tŭ juă, leh dơ̆ng arăng tŭ jum. Bơni abih bang, ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing mơ̆ng mơnit mông Dega News. Mơthưr kơ ană ƀuôn sang kơjăp pran jua. Bơni abih bang.